Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah telah memberikan kita nikmat iman dan nikmat Islam. Tinggal kita mensyukuri kedua nikmat tersebut dengan cara menjaganya, istiqamah berpegang dengan keduanya, dan terus berusaha meningkatkannya, menguatkannya. Salah satu daripada cara yang boleh kita lakukan untuk meningkatkan keimanan kita kepada Allah, untuk kita berada semakin dekat dengan Allah, semakin disayangi oleh Allah, salah satu daripadanya sesuai dengan apa yang kita pelajari pada siri yang terakhir, yakni hendaklah kita berusaha bersungguh-sungguh menjadi golongan al-mutahabbina fillah. Orang yang saling sayang menyayangi, cinta mencintai, kasih mengasihi, tolong menolong, hormat menghormati sesama kita semata-mata kerana Allah. Itu poinnya. Sesuai dengan hadis yang kita telah pelajari pada muka surat 30 dan 31. Dalam kedua hadis yang ada pada muka surat 30 dan 31, kedua hadis itu cerita tentang cinta. Saling mencintai sesama Muslim. Lebih-lebih lagi mencintai Allah dan Rasul-Nya. Bahkan
Di dalam hadis yang kedua, muka surat 31, Nabi memberi jaminan. Seseorang itu kelak pada hari kiamat akan disertakan, diikut sertakan, akan dihimpun dan dikumpulkan bersama orang yang dicintai. Jika mereka masa hidupnya sangat mencintai Rasulullah, tentu dengan cara yang telah dijelaskan, ya, bagaimana cara mencintai Rasul dalam ciri-ciri nafas dijelaskan, maka ia akan bersama Rasulullah. Sesiapa yang mencintai sahabat-sahabat Nabi, mereka diberi jaminan oleh Nabi akan dikumpulkan, dipertemukan dengan mereka, sahabat Nabi. Sesiapa yang mencintai sesama Muslim, Allahu Akbar, bukan sekadar mereka akan dikumpulkan bersama orang-orang Muslim dan mukmin, bahkan dengan mencintai sesama Muslim, orang itu berhak, kata Allah dalam hadis Nabi, berhak mendapatkan cinta Allah. Subhanallah. Ini bermakna hub atau mahabbah kita kepada Allah, kepada Rasul, pada sesama Muslim merupakan ibadah qalbiyah yang sangat besar artinya, pengaruh dan akibatnya, ganjaran dan pahalanya yang Allah sediakan di akhirat. Tetapi kerana ianya termasuk ibadah qalbiyah, tentu Allah lah yang maha mengetahui. Sama ada cinta yang didakwa oleh seseorang ada dalam hatinya itu ikhlas, jujur, atau sebaliknya. Kan ini kerja hati. Tak boleh dilihat. Ada orang kata, ya, kalau orang itu tanda cinta, kalau cinta tentulah tandanya dapatlah dinampakkan dari segi perbuatan zahirnya. Boleh jadi. Tetapi hakikat yang sebenarnya Allah yang tahu. Jadi hendaklah kita yakini seyakin-yakinnya. Karena dalam hadis yang saya yakin semua telah ketahui, di dunia orang ini mati syahid. Semua yang hidup pun mengakui ia syahid karena mati di medan perang. Diuruskan jenazahnya sebagai layaknya orang mati syahid. Tidak dimandikan, ditanam dengan pakaian yang dipakainya walaupun dengan perlumuran darah. Tetapi di akhirat apa kata? Nabi kata, orang itu dihumban dalam neraka. Apa sebab? Bukankah rezeki zahir dia syahid? Allah tanya dia. Orang itu, ya Allah, ya. Umur yang kau berikan padaku, aku habiskan untuk berbakti padamu. Harta dan jiwaku aku korbankan di jalanmu, karenamu. Sehingga aku syahid keranamu. Kata orang ini.
Allah yang menciptakan manusia tahu isi hati orang itu ketika dahulu syahid. Allah jawab, kadzabta, aku bohong. Kau berjuang bukan untuk aku, kau buat beramal bukan untuk aku, kadzabta. Lalu orang itu dihumban dalam neraka. Inilah yang perlu kita jaga betul-betul. Boleh jadi kita tidak salah mengatakan, oh, bahwa orang itu sangat mencintai Allah, tengoklah amalnya. Ya, boleh jadi. Karena kita hanya berpandu kepada yang zahir. Nahnu nahkumu bizzawahir, wallahu yatawallas sarair. Kita menilai sesuatu itu hanya berdasarkan yang zahir. Zahirnya nampak patuh pada Allah, ya cintalah. Tapi Allah jugalah hakikatnya. Allah jualah hakikatnya. Yang menguasai dan mengetahui yang batin. Niat. Inilah yang saya kata tadi. Tidak mudah memang. Dahlah ia ibadah qalbiyah. Allah pula tahu yang sebenar-benarnya. Suatu patutlah ganjarannya sangat besar. Mencintai sesama muslim. Lebih-lebih lagi mencintai Rasulullah. Ada dua hadis tadi. Pertama, saya ulangi sekali kesimpulannya. Seseorang akan dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak bersama orang yang dicintainya. Jika yang dicintai Rasulullah, kumpul Rasulullah. Jika dicintai Abu Bakar, juga Abu Bakar. Sehingga Anas memberi komentar dalam hadis itu, kami tidak pernah merasakan kegembiraan lebih dahsyat daripada rasa gembira kami dengan sebab mendengar ucapan Nabi. Engkau akan anta ma'a man ahbabta. Engkau akan bersama orang yang kau cintai. Maka aku berusaha untuk mencintai Abu Bakar walaupun amalku tidak sehebat Abu Bakar. Aku akan terus berusaha mencintai Umar walaupun ibadahku tidak sehebat Umar. Apa salahnya kita ini ada rasa itu? Kami akan mencintai Imam Malik. Coba cintai Imam Malik. Walaupun mungkin, ya Allah, ilmu kita tak seberapa berbanding Imam Malik. Tak seberapa berbanding ilmu Abu Hanifah, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad, Imam An-Nawawi. Tapi tolong, tanamkan kecintaan pada mereka. Tapi kan mereka ini bukan Nabi, pasti ada salahnya, pasti ada kurangnya. Betul. Bila kita nampak kekurangan orang-orang alim yang telah mendahului kita, kita pohonkan keampunan. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Jangan hanya kerana kita mengetahui kekurangan mereka, kesilapan mereka. Itu pun kalau betul lah mereka silap menurut kita. Sebab jangan-jangan mereka salah hanya kerana kita fikir salah. Hanya menurut pandangan kita. Boleh jadi betul, tapi karena pandangan kita tidak seberapa, kita kata salah, boleh jadi. Atau betul-betul mereka salah umpamanya. Jangan hanya karena kesalahan mereka, kekurangan mereka yang kita ketahui, ianya mengurangi rasa cinta kita padanya, mengurangi rasa hormat kita padanya. Jangan sampai sekali. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Ampuni dosa kami, dosa orang-orang mukmin yang telah mendahului kami. Allah sebut orang-orang mukmin. Tak kira asal ia mukmin. Dosa banyak ke, dosa sikit ke, asal orang mukmin kita pohonkan keampunan.
Melihat kebaikannya, jasanya, semakin bertambah cinta kita kepadanya. Melihat kekurangannya, kita pohonkan keampunan. Masya Allah. Orang yang sanggup memohonkan keampunan bagi dosa orang lain yang tidak dikenalinya, bahkan tidak disuruh olehnya, itu tanda cinta. Bila A sanggup memohonkan keampunan bagi dosa B yang tidak dikenalinya, tak ada hubungan family, bahkan telah lama meninggal, A pula berdoa sambil menangis-nangis. Bukankah itu bukti kecintaan A pada B? Inilah mahabbah. Bukan sekadar akan dihubungkan dengan orang dicintai. Allah pula berfirman, berdasarkan hadis qudsi sebelumnya, orang itu berhak, Masya Allah, berhak mendapatkan cintaku. Berhak mendapatkan cintaku. Jadi Allah jamin orang ini akan mendapatkan limpahan cinta Allah Subhanahu wa taala. Haqqat mahabbati. Kan begitu di dalam hadis yang pertama. Jamaah sekalian, saya ingin sampaikan satu hadis untuk memperjelas dua hadis ini berkaitan dengan mahabbah. Cara untuk mendapatkan cinta Allah kepada kita, cintai sesama. Cintai sesama muslim. Cintai sesama mukmin. Hatta kepada mereka yang telah meninggal, yang kita pun tak kenal siapa mereka. Bagaimana cara mencintai mereka? Yang kita pohonkan keampunan dalam doa yang umum tadilah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allah, ampunkan dosa kami ya Allah, dan juga dosa orang-orang mukmin yang telah mendahului kami. Kan umum. Dengan ayat yang umum. Baik, ada satu hadis jemaah sekalian. Hadis ini disebutkan oleh Nasir Albani dalam kitabnya Al-Silsilah As-Sahihah. Dan hadis ini yakni dinilai sahih ala syarti sahihain. Sahih mengikut syarat Bukhari Muslim. Daripada Ali bin Abi Thalib. Dalam buku ini tidak ada, jadi saya tambahkan. Untuk menjelaskan dua hadis ini, kan dua hadis ini kaitan. Walaupun selepas itu nanti, muka surah 31 kan berikutnya mendekatkan diri pada Allah. Taqarrub pada Allah untuk mendapatkan cinta. Nanti akan dijelaskan. Ali bin Abi Thalib kata, "Idza 'ada ar-rajulu akhahul muslim." Ali berkata, Nabi bersabda, "Idza 'ada ar-rajulu akhahul muslim." Apabila seseorang mukmin yang melawat, yang menziarahi, yang menjenguk. Menjenguk kah? Yang melawat, yang menziarahi, mengunjungi. Saudara muslimnya yang lain, masya fi khirafatil jannah hatta yajlisa. Allahu Akbar. Sesungguhnya orang ini telah berjalan fi khirafatil jannah. Khirafah itu sebetulnya apa ya? Satu di antara makna khirafah itu musim menuai. Musim memetik buah. Katalah ya orang tanam buah-buahan dan dah tiba masa memetik buahnya. Tentu seronok kan? Masa menanam penat. Masa menjaga masih penat.
Tapi bila sudah tiba masa menuai, hawaslah, pasti seronok. Siapa saja, kata Nabi, yang berjalan, tujuannya apa? Nak melawat, nak menziarahi, nak mengunjungi saudara Muslimnya dari tempat A ke tempat B. Sebenarnya orang itu sedang berjalan pada musim menuai di surga. Jadi ibaratnya orang itu sedang berjalan pada musim menuai di alam surga. Subhanallah. Mana indah sekali. Beruntung sekali. Hatta yajlisa, sehingga orang itu duduk. Selagi masih berjalan. Atau mungkin masih bawa kereta. Dan berjalan menuju rumah kawannya. Semata-mata nak mengunjunginya. Karena Allah. Orang ini sedang berjalan di musim buah. Musim menuai di surga. فَإِذَا جَلَسَ غَمَرَتْهُ الرَّحْمَةُ. Dan apabila dia sudah duduk, dah sampai ke rumah kawan, sudah duduk, diterima di ruang tamu, gambarnya, غَمَرَتْهُ الرَّحْمَةُ. Orang itu akan dilimpahi, ada dilimpahkan kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sayang. Masa berjalan dan perjalanan, dia sudah berjalan di musim buah, musim menuai surga. Indah. Allah ridha. Bila dah sampai rumah kawan, dah duduk, rahmat Allah mencurah-curah. Fa in kana udwatan salla alaihi sab'una alfa malikin hatta yumsi. Bila kawan tadi yang berziarah, yang melawat, yang berkunjung ke rumah saudara Muslim yaitu waktu pagi, kata pergi pagi hari, maka akan berselawat ke atas orang itu 70.000 malaikat. Hatta yumsiya, sehingga waktu petang. Wa idza kana masaan shalla alaihi sab'una alfa malakin hatta yusbiha. Dan jika kawan tadi pergi mengunjungi saudara itu waktu petang. Lillah ya, ini syaratnya lillah, nanti ada hadis selepasnya lillah. Akan berselawat kepada orang itu. Maknanya memohonkan pengampunan dan rahmat kepada Allah bagi orang tadi. Siapa? 70.000 orang malaikat. Hingga waktu pagi. Allahu Akbar walillahil hamd. Hadis ini dinilai sahih oleh Nasir Al-Albani dalam Sihah Al-Hadiah. Dan hadis ini sahih mengikut syarat Bukhari Muslim. Walaupun bukan Bukhari Muslim yang meriwayatkannya. Tengok fadilat dia. Bukankah itu peluang keemasan? Rupa-rupanya salah satu cara untuk mendapatkan rahmat Allah, kasih sayang Allah itu rupanya mudah. Mudah. Mengunjungi saudara Muslim semata-mata karena Allah. Berjaya atau tidak, jumpa atau tidak, itu soal lain. Baru keluar rumah itu pun dia sudah, misalnya melalui jalan, dia sedang berjalan di musim buah. Yang sudah masak ranum untuk dituai di surga. Bila sampai ke rumahnya dan duduk di ruang tamunya, disambutnya, rahmat mencurah-curah. Bila ia melakukannya waktu pagi, 70.000 malaikat berselawat ke atasnya hingga petang hari. Jika ia melakukan kunjungan tadi waktu petang, 70.000 orang malaikat berselawat ke atasnya hingga waktu pagi. Subhanallah. Dan hadis yang semakna dengannya ni ada lagi jam sekarang. Dari Musa Al-As'ari, yang sudah daripada Ali bin Abi Thalib juga.
dinilai hasan oleh Syuaib Al-Arnaud. Ya, ringkas kata, hadisnya sahih dan yang satu hasan. Malaikat memohonkan keampunan, salawat malaikat itu mohon rahmat dan keampunan bagi orang itu. Bagi orang itu. Jamaah rahimah, tapi salahnya lillah. Semata-mata kerana Allah. Bukan kerana yang lain lah. Bukan kerana yang lain. Dan ini dijelaskan di dalam hadis yang lain. Hadis sahih, yakni hadis riwayat Muslim. Orang yang menziarahi saudara muslimnya semata-mata karena kasih sayangnya sesama muslim, sehingga sanggup berkunjung bagi menemuinya, dan tidak ada niat lain kecuali karena dorongan mahabbah. Saya ulangi sekali, ada dua ganjaran yang Allah berikan ya, berikan hadis, dua hadis sebelumnya, akan dipertemukan, dikumpulkan dengan orang yang dicintainya, dan akan berhak mendapatkan cinta Allah. Dan hadis Abi Hurairah, di dalam hadis Abi Hurairah radhiyallahu an, hadis sahih riwayat Muslim, Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Bahwasanya, ini sabda Nabi ni, bahwasanya sesungguhnya ada seseorang yang pergi ziarah saudaranya. Muslim ya. Seorang Muslim pergi ziarah saudara Muslimnya yang lain fi qaryatin ukhra, di kampung lain. Kampung sebelah ke, daerah sebelah ke, negeri sebelah ke, negara sebelah ke. Qaryah ukhra. Ya, agak jauh tentunya ya, karena kena berjalan. Kalau rumah sebelah, katalah rumah dua di apartemen kan sebelah aja. Ini jauh nih. Pergi. Dia duduk Selangor, pergi Negeri Sembilan umpamanya. Atau duduk di mana punya? Di Kajang. Terus pergilah ke Sabak Bernam. Jauh tu kan? Jauh. Fa'arsadallahu ta'ala ala madrajatihi malakan. Apa yang berlaku? Dalam perjalanan orang ini, saudara Muslim ini, daripada Kajang ke Sabak Bernam, jadi pada timur ke barat lah maknanya. Jauh tu. Makan berjam juga lah, walaupun masih dalam negeri Selangor. Apa yang berlaku dalam perjalanan itu? Muslim, nak mengunjungi saudara Muslimnya, arsada. Allah mewakilkan atau mengutus. Allah mengutus seorang malaikat untuk sentiasa memperhatikan hamba yang sedang berjalan pada Kajang ke Sabak Bernam ini. Memperhatikan, orang ini gerak dah keluar dari rumah. Mirsad itu kan memonitor ya. Terus mengikuti seorang malaikat diutus. Bukan main-main. Mungkin kawan ini naik kereta sendiri. Mungkin naik bas. Ya, mungkin naik taksi. Atau kalau zaman dahulu mungkin ya kadang adanya pakai motosikal. Atau mungkin dulu naik basikal. Mana tahu. Malaikat ikut. Falamma ata alaihi qol. Setelah malaikat itu mengikuti lama, lalu dihalang, dihentikan oleh malaikat. Ini bahasa mudahnya ya, setelah sampai mana? Kuala Selangor. Di Pajang dah sampai Kuala Selangor, baru malaikat menghalang. Hadangnya dari tanya. Aina turid? Hai hamba Allah. Awak nak ke mana? Aina turid?
Awak nak gimana ni? Ya, apa jauh daripada Kajang naik basikal. Nak pergi. Awak nak pergi mana ni? Aina turid? Qala uridu akhan li fi hadhil qaryah. Oh, aku nak pergi menziarahi saudaraku, kawan muslim aku, di Sabak Bernam. Sak Bernam masih masuk lagi. Udah masuk lagi, bukan di pekannya lagi. Mana Bagan Nakhoda Umar, masuklah lagi. Masuk lagi. Sepadan dengan Perak dah, bukan Datuk dah. Katakanlah, ini untuk memudahkan, tapi ini bukan berlaku ni ya. Ini Nabi cerita dahulu, tahu orang mana yang Nabi cakap, yang pasti orang dahulu lah. Qala, lalu malaikat tanya balik. Halaka alaihi min nikmatin tarubbuh alaih. Kawan, awak bersusah payah pergi daripada tempat yang jauh nak punya kawan ini. Kau ada apa-apa nak bayar hutang ke? Atau dalam bahasa Melayu, bahasa Budaya, engkau termakan budi ke? Jadi nak membalas budi? Barangkali tempoh hari dia pernah mengunjungi kamu, lalu awak pun nak kunjungi dia. Boleh jadi awak datang jumpa dia nak pinjam duit. Boleh jadi awak nak, apa-apalah mungkin ada urusan, nak berbincang tentang perniagaan ke. Mungkin awak sedang bincangkan anak awak yang sudah saling berkenal nak berbesan ke. Ditanya, ada apa keperluannya? Malaikat tanya. Min nikmatin ala rubuah. Sebab anda tahu kalau dia perginya kata nak pinjam duit, ya nak pinjam duit, patutlah. Oh, tujuannya kata nak pinjam perniagaan. Okey. Oh, tujuannya mungkin karena nak bincangkan anaknya yang sudah berkawan dan ingin berbesan. Sila, tak salah. Apa jawab orang ni? Qala la. Oh, tidak. Tidak. Aku nak mengunjungi kawanku ini bukan nak balas budi, bukan nak pinjam duit, bukan nak tanya, nak bincang anak nak berbesan, bukan. La. Ghairu anni ahbabtuhu fillahi ta'ala. Melainkan ianya semata-mata kerana aku sangat mencintainya, sangat menyayanginya kerana Allah. Aku mengunjungi, sanggup berjalan jauh ini pernah ini semata-mata kerana aku sayang dia kerana Allah. Bukan, tidak ada kepentingan lain. Ini yang Allah berfirman dalam hadis qudsi sebelumnya itu al-mutahabbina fi. Orang yang saling cinta mencintai semata-mata kerana aku. Al-mutahabbi ini ahbabtuhu, aku sangat mencintainya kerana Allah. Tak ada urusan lain. Bukan urusan perniagaan, bukan urusan hutang piutang, bukan urusan nak berpisah, tak ada. Qala. Mendengar jawab itu malaikat berkata. Baru malaikat memperkenalkan dirinya. Sebab selama ini si orang tadi tak tahu siapa yang tanya tadi. Rupanya malaikat menjelma menjadi manusia. Kata malaikat, inni Rasulullahi ilaika. Kamu tahu tak? Sesungguhnya aku ini adalah utusan Allah. Allah utus aku ilaika kepadamu untuk menemui kamu bi annallaha qad ahabbaka, dan Allah beritahu aku untuk aku sampaikan kepada kamu. Aku adalah utusan Allah untuk menemui kamu dan Allah suruh aku menyampaikan sesuatu kepada kamu. Bi annallaha qad ahabbaka. Sesungguhnya Allah, wahai saudaraku, wahai hamba Allah, telah mencintai kamu. Kama ahbabtahu fi, sebagaimana kamu mencintai saudaramu yang kamu nak kunjungi ini semata-mata karenanya. Allahu Akbar walillahil hamd. Ya mas sekalian, semua kita sudah faham
Rasanya rugi kalau sepanjang hayat kita tak pernah melakukan hadis seperti ini. Ini sunnah Nabi ya mas sekalian. Pahalanya sangat besar. Ini sunnah Nabi. Perintah Nabi. Bahkan juga Nabi selalu amalkan. Dan pahalanya sangat besar. Pahalanya sangat besar. Kalaulah kita tak pernah melakukannya sepanjang hayat kita, betapa besarnya kerugian kita. Apa maksudnya? Coba kita usahakan. Walaupun mungkin sekali sepanjang hayat, mungkin 2 kali, alhamdulillah kalau banyak kali. Mengunjungi saudara muslim semata-mata atas dasar cinta kita kepadanya kerana ia muslim, kita muslim, dan kerana Allah. Tidak ada urusan lain. Bukan mana jumpa kawan. Bukan mana jumpa kawan sebab kawan sakit. Boleh dapat pahala. Kenapa awak nak pergi jauh-jauh daripada Kajang? Ya, nak tengok kawan saya sakit. Maknanya pasal sakit. Maknanya kalau tak sakit, dia tak kunjung. Tak pergi. Tidak salah. Uji orang sakit, perintah agama. Sunnah Nabi. Oh, pasal nak bincang perniagaan? Boleh. Oh, nak bayar hutang? Juga boleh. Oh, kerana mungkin bincang nak berbesan? Tidak salah. Semua itu tidak salah dan dapat pahala. Tapi hadis ini betul-betul mengunjungi kawannya. Bukan kawannya sakit. Bukan kawannya jemput kerana dia kenduri apa ke. Majlis kahwin ke. Bukan kerana nak bincang itu. Sama sekali tak ada. Walaupun itu semua diharuskan dalam agama, bahkan dapat pahala. Tapi semata-mata kerana cintanya kepadanya, sayangnya orang itu kepada orang itu, fillah, kerana Allah. Itu je syarat dia. Jika benar-benarlah orang ini jujur, dan orang ini jujur je mas sekalian. Kalau orang ini bercakap bohong, pasti malaikat diberitahu oleh Allah. Allah beritahu pada malaikat, dan malaikat beritahu, awak bohonglah. Awak nak jumpa saudara itu bukan kerana Allah, bukan kerana cinta, sayang dia kerana Allah. Awak nak bincang sesuatu kan? Allah tahulah kalau orang ni bercakap bohong. Aku nak jumpa kawanku semata-mata, yakni kerana sayang kepada kerana Allah. Kalau dia cakap bohong, pasti Allah beritahu pada malaikat dan malaikat tak percaya. Tapi malaikat kata, ya kamu tahu tak, aku adalah diutus oleh Allah. Untuk sentiasa memonitor kamu, memperhati kamu dari pada mula kamu keluar daripada rumah di Kajang tadi. Dan nama kamu terus menerus. Dan Allah sebenarnya tahu ketujuan kamu ke mana. Niat kamu pun apa. Tapi aku nak tanya, kau nak ke mana? Apa tujuannya? Allah beritahu aku, untuk aku beritahukan kepada kamu, bahwa Allah telah menyayangi kamu, mencintai kamu, sebagaimana kamu mencintai saudara muslim. Kamu, saudaramu muslim, fihi, semata-mata kerana Allah. Ini hadis Muslim. Ganjarannya lebih besar. Okey, jam besar. Ada saudara sakit, kita pergi menjenguk, dapat pahala. Betul. Betul. Ada kawan punya hajat jemput kita jumpa dia, kita menghadiri jemputannya, dapat pahala. Iya. Itu sunnah Nabi. Betul. Ada kawan meninggal dan kita takziah, dapat pahala. Betul, itu sunnah Nabi. Tapi tahukah kita? Pergi jumpa kawan. Kan ziarah pun jumpa kawan juga. Menghadiri majlis perkahwinan dia pun jumpa kawan juga. Datang nak bincang perniagaan pun jumpa kawan juga. Kan? Tapi tahukah kita? Jumpa kawan yang pahalanya sangat-sangat besar. Sangat besar. Yakni mengunjungi sahabat Muslim
semata-mata karena sayangnya kepada uang itu kerana Allah. Tidak dosa. Apa pahalanya? Nabi beritahu kita dalam hadis ini, berkat cinta pada B tadi, berhak mendapatkan cinta Allah. Bila orang sudah dicintai oleh Allah, coba, mau pahala apa lagi? Kalau umpamanya, bila orang menyuruh orang sakit, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan pahala umpamanya sekian, umpamanya. Allah akan beri pahala sebesar gunung Uhud, umpamanya. Dah disebut. Bila orang pergi ziarah gini, malah Allah akan angkat darjahnya 1 darjah. Dah disebut. Ini disebut, tapi tengok, Allah mencintai orang itu. Bila Allah sudah cinta pada hambanya, dalam hadis yang lain telah kita pelajari, apabila aku sudah mencintainya, aku akan menjadi matanya ketika ia melihat. Aku akan menjadi tangannya ketika ia memegang. Aku jadi mulutnya ketika ia bercakap. Aku jadi telinganya semasa ia mendengar. Aku jadi kakinya ketika ia melangkah. Bila ia memohon pada aku, pasti aku berikan. Masya Allah. So, mahabbah Allah itu segala-galanya. Saya ulangi lagi sekali. Mari kita tanya diri masing. Pernahkah kita melakukan sunnah yang luar biasa ini? Jika belum, sementara masih diberi kesempatan, mari kita berusaha melakukannya. Tidak perlu modal, hanya kalau ada kereta, hanya perlu start kereta. Ya, tidak ada, mungkin boleh naik taksi hanya beberapa ringgit. Dan waktu. Jangan sekali-kali sunnah yang sangat besar ini. Sunnah yang lain kita dah buat, alhamdulillah. Sunnah yang ini sudah kita buat. Dalam solat, sunnah Nabi kita dah buat. Salat dalam wudhu, ikut sunnah Nabi sudah. Dalam umrah, sunnah Nabi sudah. Bak makan, sunnah Nabi sudah. Kan biasanya sunnah itu. Dalam berpakaian, sunnah Nabi, kena gini-gini, sila. Yang laki sunnah. Dan itu mudah, relatif mudah. Ikut sunnah Nabi, yakni makan, kena pakai tangan kanan, baca bismillah, tak payah pakai sudu. Lepas itu dijilat-jilat. Alhamdulillah sudah. Dan itu mudah, relatif mudah. Bila nak minum, kadang sekarang bila nak minum, sunnah Nabi minum itu, ya begini, teguk, kemudian berhenti. Dan jangan tiup-tiup. Sunnah sudah, itu sudah. Alhamdulillah, relatif mudah. Tapi coba ini. Pahalanya adakah Nabi sebut? Apabila idza syariba ahadukum, apabila seorang kamu minum, fala yatanafif ina, jangan sekali-kali bernafas dalam bejana. Jangan bernafas minum sambil bernafas atau peniup-niup. Kalau minum sambil bernafas, amal tersedak pasti. Atau kalau nak minum karena masih panas ditiup-tiup, itu bahaya juga dari ilmu kesihatan. Ya. Berbahaya. Karena tiupan yang keluar daripada kereta ini karbon dioksida, ya mas sekalian. Saya yakin dia lebih tahu daripada saya. Kalau karbon dioksida bercampur dengan H2O, air yang kita akan jadi apa? Akan jadi zat apa? Dan itu nanti yang masuk dalam tubuh kita. Nabi bicara tentang kesihatan, akhirnya kita tak buat. Itu sunnah Nabi. Nabi bicara tentang kesihatan. Adakah pahalanya? Ya adalah sunnah Nabi. Tapi ini pahalanya lebih besar. Itu saya kata tadi, sangat rugi rasanya bila sepanjang hayat kita tidak pernah melakukannya walaupun sekali. Kalau kita ziarah orang sakit, itu dah biasa. Dan itu pahala, ada pahala. Takziah orang meninggal, ya itu memanglah ya, sudah buat sunnah Nabi. Menghadiri jemputannya karena dia ada hajat, ada macam apa. Alhamdulillah. Dia jemput kita karena akikah, kan anak, dia jemput kita karena dia kahwinkan anak. Alhamdulillah, sudah. Dan itu sunnah. Nah, sunnah-sunnah yang setiap hari depan mata kita inilah adalah kita tekankan ya mas sekalian ya. Saya kadang-kadang bukan salah ya, tapi apa ya?
Macam mana susah nak cakap ya. Ada kawan ya Mas kalian, ya semangat untuk belajar sunnah sangat tinggi, patut kita puji, sangat tinggi. Tapi pernah kawan ini, karena dia jumpa dan saya tanya, lama tak jumpa macam mana, tak nampak. Oh, saya sedang ini, hadiri kursus haji yang ikut sunnah. Alhamdulillah, bagus tu, saya kata bagus. Awak sudah bila agaknya boleh pergi? Oh, pergi. Oh, tak tahu lagi lah sebab saya pun belum daftar. Dia kata, saya belum daftar haji. Masya Allah, belum daftar haji tapi sudah kursus haji ikut sunnah. Ya, baguslah. Itu bagus. Masalahnya belum daftar. Sebab kalau daftar pun kan menunggu puluhan tahun kan. Jadi, saya tak kata salah tapi agak pelik lah. Oh, saya sekarang tahu rupanya surah haji ikut Rasulullah tu begini. Tapi saya terfikir, kenapa ia belajar sunnah yang dia belum punya peluang untuk mengamalkannya? Kan sunnah, pergi haji ikut sunnah. Dia belum ada peluang untuk melakukannya karena belum daftar. Kenapa sanggup melakukan ini? Walaupun ia tidak salah. Sedangkan sunnah depan mata setiap hari. Setiap hari 4 peluang itu tidak dilakukannya. Dan saya tanya, awak ada masa ya, sudah berapa lama? Oh, ini sudah kali ke-6 nih kalau tak salah. Kami kali ke-6 ikut kursus ini, haji ini. Lama ke setiap satu sesi berapa? Oh, lama juga, adalah dalam 2 jam pokoknya. Sejam setengah paling tidak, Q&A 2 jam lah. So maknanya makan masa, ya paling tidak setengah hari lah. Daripada saya keluar setengah hari, mana untuk itulah. Lama masa yang diperlukan. Pergi makan masa. Dan ia belajar tentang sunnah yang dia belum ada peluang untuk melakukannya. Adakah dapat pahala? Insya Allah dapatlah karena belajar agama. Kenapa tidak dilakukan apa yang kawan awak yang ini macam mana yang lama? Oh, lama tak jumpa. Tak tahu macam mana kabur dia katanya. Lama tak jumpa. Jauh ke rumah daripada? Tak juga. Ada daerah sebelah aja. Saya pun kalau tak pernah jumpa lah. Ya apa salahnya sesekali singgah itulah. Itulah masanya. Tak ada masa lah. Nak jumpa saudara muslimnya semata-mata kerana Allah, tak ada masa. Wahai itu sunnah depan mata yang bila dilakukan, Allah limpahkan kasih sayang. Tapi sanggup tiap minggu pergi khusus haji, ikut Nabi, sunnah Nabi. Kan mesti ikut Nabi kan haji ni. Yang dia belum punya peluang untuk melakukannya. Ini bukan salah tak salah. Kenapa pilih yang kurang utama dan meninggalkan yang lebih utama? Inilah. Itu yang saya masukkan tadi. Betul itu semua sunnah, tapi cobalah dilakukan yang kita mampu melakukannya dan peluang ada depan mata. Daripada kita mempelajari sunnah yang kita belum punya peluang melakukannya. Memang seronoklah, wah sudah puasa haji, rupanya saya tahu sunnah berada. Nah itu baru knowledge kan. Mana baru belajar sunnah kan belum mengamalkan sunnah. Belajar kursus haji, ikut kursus haji, ikut sunnah Nabi. Kan itu istilahnya baru peringkat belajar sunnah Nabi. Belum mengamalkan sunnah Nabi. Sedangkan peluang untuk mengamalkan sunnah Nabi sudah terbuka luas di hadapan kita. Dan ganjarannya lebih besar. Ini perlu kesadaran kita aja masalahnya. Perlu kesadaran kita. Adapun sudah ziarah orang sakit, orang itu kita dah biasa lakukan. Alhamdulillah ya. Tolong orang susah itu. Kalau ada orang saudara sakit pun tak ziarah, kalau orang susah pun tak tolong. Ya kecuali ya tempoh hari ya.
Ya dah. Kejap aja kita. Ya. Saya ulangi sekali, ini penting untuk kita. Dan jangan lupa, tolong diingat hadis yang saya tak sempat sampaikan, tapi saya pernah sampaikan itu hari. Di akhirat nanti Allah akan panggil anak Adam, wahai anak Adam, maritu falam ta'udni. Wahai anak Adam, dahulu aku sakit. Kenapa awak tak tengok, tak melawat, tak ziarah? Wahai anak Adam, dahulu aku lapar. Kenapa aku minta makanan, kenapa engkau tak bagi? Wahai anak Adam, dahulu aku haus, dahaga. Aku minta minuman, kenapa engkau tak bagi? Nanti Allah akan berfirman begitu kepada Bani Adam. Dan hadis itu hadis sahih riwayat Muslim, tolong difahami. Kaitannya dengan mahabbah ini ya. Baik. Nyawa sekalian, sekarang itu saja. Walaupun masih ada beberapa perkara, saya ingin tidak terlalu panjang menyampaikannya. Walaupun sebetulnya masih kurang detail ya, masih kurang detail. Lebihnya tolong dicari sendiri. Mari sekarang kita teruskan, yakni tajuk yang berikutnya, atau sebenarnya subtajuk yang berikutnya, muka surat 31, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya bacakan dahulu. Realisasikan cinta dan rindu kita kepadanya dengan cara mengerjakan apa yang Allah cintai. Sudah jelas tu ya. Meskipun diri kita sangat membenci dan menolak perbuatan tersebut. Buat saja apa yang Allah suka kita buat, walaupun kita tidak suka. Apa begitu? Ya, karena biasanya, kebanyakannya, kalau tak semualah, perintah Allah kepada kita, larangan Allah kepada kita, apa yang Allah kehendaki kita buat, apa yang Allah kehendaki kita tinggal, itu biasanya, kebanyakannya bercanggah dengan keinginan hawa nafsu kita. Itu bila Allah suruh kita buat, nafsu kita kata, jangan buat. Bila Allah kata, jangan buat, nafsu kita, buatlah, kan seronok. Jadi sentiasa bercanggah. Nah, untuk menzahirkan ketulusan cinta kita pada Allah, nafikan. Kehendak nafsu itu kita tolak. Jangan layan kemauan nafsu. Tapi ikuti apa yang Allah suruh kita buat. Itu maksudnya. Serta tinggalkan apa yang Allah benci. Meskipun sebenarnya kita sangat mencintainya. Ini cara takarub kepada Allah SWT. Allah akan merespon takarub dengan diri kita 2 kali ganda dari apa yang kita lakukan. Dan itu dalam hadis telah jelaskan. Nanti saya bacakan hadisnya. Begini. Hakikatut takarub kepada Allah SWT. Saya berikan tajuknya. Hakikatut takarub ilallah. Hakikat bertakarub, mendekatkan diri kepada Allah SWT. Abu Dzar Al-Ghifari meriwayatkan hadis Nabi. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Sahih Muslim. Fi Kitabidz Dzikri. Dalam Sahih Muslim ada satu tajuk, ada Kitabudz Dzikri. Macam dalam Subul Salam, Bulughul Maram ada Kitabul Jami' kan. Jadi ada Kitabudz Dzikri, bab zikir. Di sana ada hadis Abu Dzar Al-Ghifari yang berkaitan dengan ini, takarub pada Allah. Baginda Nabi bersabda, bunyi hadisnya begini. Man amila hasanatan. Sesiapa saja yang melakukan kebaikan. Fajaza'uhu asyru amthaliha. Maka balasannya, ganjarannya 10 kali ganda wa asyad atau lebih. 10 atau lebih. Wa man amila sayyi'atan fajaza'uhu mithluha
wa azida tadi. Siapa yang melakukan kebaikan, maka balasannya 10 kali ganda, atau aku, Allah Subhanahu wa taala maksudnya, akan menambahkannya. Dan sesiapa melakukan kejahatan, maka balasannya adalah sama dengan kejahatan yang dilakukannya, atau Allah akan ampunkan. Allah. Jika kita buat baik, Allah beri balasan 10 kali ganda. 10 kali ganda. Atau Allah akan lebihkan lagi. Jadi 100, 700, 7.000, wallahu a'lam. Sebaliknya, bila kita buat jahat, Allah akan beri balasan sama betul kadarnya dengan kejahatan tersebut. Sama betul. Atau lebihnya sama betul kuantitinya. Buat 1, balasannya 1. Buat 10, balas 10. Yang tadi, buat 1, dibalas 10. Itu pun Allah kata, siapa yang buat 1 kejahatan, aku balas 1. Atau mungkin aku ampunkan. Di sini Allah menunjukkan pada kita sifat kasih sayang pada kita. Sifat cinta Allah kepada hambanya. Betapa tidak, hamba buat 1 kebaikan, dibalas 10 atau lebih. Hamba buat 1 kejahatan, dibalas 1 aja, atau bahkan Allah boleh ampunkan. Allahu Akbar. Wa man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu minhu dhira'an. Siapa saja mendekatkan diri kepada aku 1 jengkal. 1 jengkal namanya. 1 apa? Ya, 1 jengkal ya. Taqarrabtu minhu dhira'an, maka aku akan dekatkan diriku kepadanya 1 hasta. Wa man taqarraba ila dhira'an taqarrabtu ba'an. Sesiapa yang mendekatkan dirinya padaku 1 hasta, taqarrabtu minhu ba'an, aku dekati dia 1 depa. Wa man atani yamshi, siapa saja yang datang kepada aku, bertakar padaku dengan berjalan kaki, ataituhu harwalatan, aku akan datang mendekati hamba-Ku itu dengan berlari. Wa man lakiyani biqarabil ardi khati'atan lam yusyrik bi syai'a, dan sesiapa nanti yang akan jumpa aku dengan membawa kesalahan yang memenuhi bumi, syaratnya lam yusyrik bi syai'an, dengan syarat dia tidak syirik kepada aku sedikit pun. Dosa banyak, tapi dosa syirik tak ada lah. Walaupun dosa yang banyak itu memenuhi bumi. Ja'atu lahu mithla maghfiratan, aku akan berikan kepada maghfirah sebanyak itu juga. Ini hadis yang di sini diterjemahkan itulah. Di sini jamaah sekalian, ya, hadis ini saya ulangi, riwayat Imam Muslim dalam kitab Dzikri. Kalau dalam kitab Bukhari, Sahih Bukhari pun ada juga, tapi dalam kitab Tauhid. Imam Bukhari meletakkan hadis ini dalam kitab Sahihnya, fi kitab Tauhid. Imam Muslim mencantumkan hadis ini dalam Sahih Muslimnya dalam kitab Dzikri. Tak jadi masalah. Yang pasti kedua-dua imam hadis ini meriwayatkannya. Ya mas sekalian, sesungguhnya hakikat taqarrub kepada Allah yang menyebabkan orang itu dapat mahabbah daripada Allah, taqarrub pada Allah, taqarrub pada Rasulullah, itu yakni dengan cara beramal soleh. Kan tadi kan siapa yang beramal kebaikan, beramal soleh. Wa itmamil wajibatil islamiyah, dan menyempurnakan kewajiban-kewajiban yang telah diwajibkan oleh Islam. Ta'diyatil faraid, melaksanakan perkara-perkara yang difardukan. Wasuluk fil hayatil, dan mestilah berbuat baik dalam kehidupan, dalam persahabatan, dalam perkawanan, dan dalam beramal.
Jamaah rahimakumullah. Di dalam hadis tadi telah dinyatakan bahwa cara bertakarub, hakikat takarub pada Allah, tadi saya sebutkan, dengan melakukan amal soleh. Ya, dengan melakukan amal soleh. Itu satu. Yang kedua, takarub ilallah bil ilmin nafi'. Bertakarub kepada Allah bil ilmin nafi', dengan ilmu yang bermanfaat. Kalau kita mencari ilmu dan ilmu itu memberi manfaat kepada kita, kepada orang lain, manfaat bagi dunia kita, manfaat bagi akhirat kita, bagi agama kita, maka ilmu itu, ilmu yang berbasmi itu akan membuat kita makin dekat dengan Allah. Makin dekat dengan Allah. Dan bila kita makin dekat, Allah akan mencintai kita. Ini berdasarkan riwayat daripada Syu'bah begini. Syu'bah ini seorang yang hebat ya mas sekalian. Ini athar ya. Anahu rohala syahrun. Syu'bah ini pernah bepergian. Rohala itu berihlah. Rihlah itu pergilah, berjalan. Jauh. Syahron selama 1 bulan. Syahron kamilan. Syu'bah telah melakukan perjalanan selama sebulan penuh. Dia cuti ke? Dia nak makan angin ke? Oh tidak. Dan berjalan waktu itu bukan naik kapal terbang. Bukan. Bukan naik kereta. Bukan. Ya, paling hebat naik unta lah. Atau mungkin tunggang kedai-kedai lah. Atau mungkin yang kaya kuda, tapi kuda nampaknya tak mampulah jalan begitu jauh, biasanya unta lah. Apa tujuan berihlah tadi? Litolabi hadisin sami'ahu min tariqin lam yamuru alaihi. Maaf ya mas sekalian, nampak macam ada gangguan. Sudah ada video? Ada, Ustaz. Okey, saya teruskan ya mas sekalian. Syu'bah pernah melakukan perjalanan bulan penuh. Tujuannya rupanya apa? Litolabi hadisin. Kerana hendak mencari atau hendak memastikan kesahihan satu hadis yang dia dengar daripada orang yang tidak pernah ditemuinya. Aku pernah dengar hadis Rasulullah. Hadisnya begini-begini. Dari fulan. Tapi masalah saya tak pernah jumpa fulan ni. Betul ke fulan ni pernah menyampaikan hadis pada kata daripada dia ingin kepastian bahawa hadis yang didengar, hadis Rasulullah yang didengarnya daripada si fulan, kepastian daripada fulan sendiri. Dicarinya orang ini selama 1 bulan. Ya, kalau kita tanya, kalau kita untuk kurun hari ini, mungkin kita kerja sia-sia nampaknya. Kerja sia-sia. Hanya nak tahu, nak ingin memastikan hadis itu daripada Nabi, kena tanya yang menyampaikan padanya, yang tak pernah ditemunya. Dia ingin jumpa sendiri.
Kalau dia sendiri, ya saya yang menyampaikan hadis itu, baru dia. Perbuatan ini bukan sia-sia, ini ilmu munafat. Sebab ilmu tentang kesahihan hadis, itu ilmu yang bermanfaat. Itulah perjuangan orang dahulu, jamaah sekalian, dalam merekan satu hadis. Luar biasa. Karena mereka ini di antara para hadis memang tidak maksum, boleh jadi melakukan kesalahan. Itu wajar. Itu wajar. Tapi jangan hanya kerana kesilapan yang dilakukan. Tentu tidak sengaja ya, sebab ini orang yang hebat. Ya kita pohon keampunan, jika ternyata betul. Dan bagi mereka, karena mereka telah bersungguh-sungguh, jika hasilnya betul, dapat 2 pahala. Jika ternyata silap, bukan disengajakan, dapat 1 pahala karena jerih payahnya. Hari ini minta maaf sama sekali hari ini. Dahlah kadang-kadang ada orang hari ini kurang hormat kepada perawi-perawi hadis. Walaupun banyak hadis yang diriwayatkan daripada orang ni sahih, hanya karena ada 1-2 hadis yang boleh jalannya dianggap lemah, lalu orang dianggap orang ni dulu cerita keburukannya. Ya memanglah yang lemah-lemah sudah tak payah dibesar-besarkan. Wah, orang tu berusaha untuk mencari seperti itu, ulama hadis dahulu. Sekarang ni coba, siapa di antara kita yang sanggup melakukan orang seperti ini? Oh, saya dapat hadis ini daripada fulan. Kita kena jumpa orang tu. Kan kaji sampai. Ya mungkin hanya pelajar-pelajar yang dalam ambil kuliah hadis sajalah. Itu pun kan berikan riwayat, bukan jumpa orang itu. Kebanyakan kita lagi, kalau bingung macam mana nak pastikan, tanya ajalah. Asy-Syaikh Al-Imam Al-Muhaddis Muhammad Google. Kan sekarang begitu. Akan yang jadi rujukan siapa? Ya Google lah. Muhammad Google you. Saya tak kata itu salah, tapi kalaulah ilmu kita, kan, tingkat kualiti ilmu kita seperti itu, lalu bagaimana kita tergamak meremehkan ulama-ulama mujtahid dahulu? Hanya kerana pendapatnya mungkin kita nilai tidak tepat. Ini lagi-lagi kepada penghormatan tadi ya. Bahkan ada akhirnya orangnya, karena ulama dahulu nampak ini salah, ini silap, tak sunnah. Tak apalah, saya tak nak gunakan, saya tak nak terus kepada Rasulullah. Allah janganlah. Saya terus pada Rasulullah, macam mana kita nak jumpa Rasulullah? Katakan saya nak ke Rasulullah tapi melalui Google, melalui ini, melalui aplikasi ini, melalui WhatsApp. Ketika ada seseorang ingin meremehkan jasa para ulama, hanya karena kesilapan mereka, Imam Syahid, niat ingin terus kembali pada Allah Subhanahu kepada Rasul SAW, tapi rupanya meninggalkan para ulama yang hidup, manusia yang punya jasa besar, melalui Google. Coba kalau kita berfikir agak jernih, berfikir dengan dewasa, dengan jujur, pasti kita rasa malu. Jangan salah faham. Saya tak katalah tanya pada Google, cari Google itu salah. Bukan itu maksudnya. Ini daripada segi etika. Beretikakah kita menolak jerih payah ulama-ulama silam, terlepas daripada kekurangan dan kesilapannya? Lalu kita ingin terus kembali pada sunnah, tapi melalui Google. Kalau dalam bahasa kami dulu, masa belajar, kan, itu contoh mengaji yang tidak bersanad. Itu terkenal sekali di pondok-pondok kami dulu. Mengaji itu kendala bersanad. Dan memang tidak mudah ya. Walaupun kita semua tidak mungkin melakukannya secara sempurna. Contoh, katalah dahulu, saya belajar, katakanlah tentang Subulus Salam. Contoh, saya pada Ustadz ini, namanya Fathur Rahman, saya masih ingat. Ustadz Fathur Rahman, belajar Subulus Salam, bla bla bla. Satu persatu ada. Fathur Rahman ini belajar daripada
ustaznya, pondoknya diceritalah, bila pernah cerita, oh dulu saya belajar ini masih di pondok, harus kuyai ini. Oh Pak Kiai dulu belajar daripada pondok itu daripada ini. Oh Pak Kiai ini dahulu belajarnya di Makkah daripada saya ini. Oh saya ini daripada si fulan. Oh diceritakan. Jadi ada. Ustaz Fazlur Rahman ini menceritakan, saya belajar daripada ustaz ini. Guru saya dulu belajar daripada ini, kemudian dahulu pernah belajar di Makkah daripada syekh ini, saya ini pada ini. Akhirnya boleh ditrace, disambung kepada tabi'in, sambung pada sahabat karena belajar. Itu namanya bersanad. Sehingga kita yakin. Jadi yang sampai kepada kita itu hakikatnya yakni ada jalur itu tadi. Belajar tafsir demikian juga. Ini kalau di pondok memang sangat ketat zaman sekarang menjadi itu. Kita kata belajar apa? Belajar tafsir Ibnu Katsir. Depan kita kitab tafsir Ibnu Katsir. Yang mengajar siapa? Fulan. Maka ustaz akan, kami dahulu masa belajar kepada si ustaz itu. Ini khatam. Ustaz itu belajar dulu. Itu namanya bersanad. Sekarang memanglah nampaknya tidak mungkin belajar seperti itu karena makan masa yang sangat lama. Sangat lama. Apalagi orang berpikir sudah ada cara yang mudah. Ya sudahlah, tanya aja Google. Tanya Google. Walaupun tidak salah, tapi kita harus menyadari bahwa tingkatan kualiti ilmu kita itu ya seperti itu. Bandingkan dengan tingkatan ilmu orang lain yang dahulu ada sanadnya itu. Ya tentu insya Allah berbeza. Sebab belajar depan guru dengan belajar tengok laptop ini tidak sama aja. Betul-betul tidak sama. Ya paling tidak kalau dalam bahasa pondok lah, tingkat keberkatannya tidak sama. Itu paling tidak. Ya itu saya yakin tuh. Itu saya yakin. Subah contohnya. Ini hidupnya sangat dicintai oleh Allah, dekat dengan Allah. Berjalan sanggup bermusafir 1 bulan penuh. Untuk memastikan hadis yang diterima ini jelas sumbernya dari siapa. Oh, sumbernya di fulan. Tapi saya tak pernah jumpa fulan. Maka saya akan cari fulan yang menyampaikan hadis kepada aku. Betul ke dia yang sampaikan? Sampai lepas itu tanya. Akhirnya bersambung. Itu namanya bersanad. Ilmu yang bersanad. Tentulah tingkat kepercayaannya, tingkat untuk dapat dipercaya tinggi. Itulah. Kan sekarang tidak begitu kan. Sekarang kan tidak begitu. Udahlah mungkin kurang bersekolah sanad dan kadang minta maaf ada yang belajar hadis atau belajar tafsir terjemah macam mana belajar tafsir terjemahan itu ya Al-Qur'an. Terjemah Al-Qur'an bukan tafsir ya Mas. Baca hadis lebih terjemahannya sebab Arabnya kurang pandai. Jadi macam mana ya susah sikit lah. Saya tak kata salah tapi ya kurang lah ya. Kurang karena itu yang mampu. Itu. Jadi kalau kita cari ilmu, ingin menghilangkan kebodohan diri, ingin mendapatkan yang benar, bagi mensyukuri nikmat akal, selama kita masih berkecimpung dalam carian ilmu itu kita sedang bergerak dekat dengan Allah. Kita sedang bergerak dekat dengan Allah. Cara yang ketiga, takarub pada Allah. Ini saya simpulkan saja ya Mas ya. At-takarub ilallah bil akhlaqil karimah. Dekat dengan Allah, takarub pada Allah yakni dengan cara berakhlak mulia. Berakhlak mulia. Berakhlak mulia. Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam pernah ditanya hadis ini daripada Abi Hurairah. Dinilai sahih oleh Imam Albani. Dan dianggap hasan oleh yang lain. Jadi boleh diterima, boleh jangan hujah. Dari segi thubutnya, dari segi validitinya, ya valid lah. Su'ilan Nabi SAW, Nabi pernah ditanya. An aktaril a'malil lati tudkhilul jannah. Ditanya tentang
Amalan apa yang paling banyak memasukkan seseorang dalam surga? Ya Rasulullah, kami datang ni nak tanya kepada engkau ya Rasulullah. Apakah amalan yang paling banyak menyebabkan orang masuk surga? Solatkah? Wiridkah? Puasakah? Qiyamul lailkah? Umrohkah? Tanya. Amal apa yang paling banyak memasukkan orang dalam surga? Apa Nabi jawab? 2. 2 ya Rasul. Iya, 2. Apa itu ya Rasul? 1, taqwallah. Takwa kepada Allah. Yang kedua, husnul khuluq. Allahu Akbar. Budi pekerti yang mulia. Takwallah itu pula, ketika dalam hadis yang lain Nabi menyebut at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa huna. Takwa itu di sini sambil Nabi meletakkan tapak tangannya di dadanya. Mana takwa itu ada dalam hati. Takwa daripada root word waqoyaki wikoyah, menjaga, memelihara, membentengi diri. Jadi takwa ini semacam kita punya kawalan diri. Bila ada perintah, lalu hati atau nafsu ingin meninggalkannya, takwa menghalangnya. Dilawannya nafsu itu. Sehingga perintah Allah tetap dilakukannya. Walaupun nafsu memberontak. Itu namanya takwa. Bila ada larangan, nafsu ingin melakukannya. Karena seronok. Seronok nih nafsu. Peranan takwa itu apa? Takwa menghalang kehendak nafsu. Hai nafsu, jangan kau mandai-mandai. Kau tak boleh buat. Lalu orang itu, kamu tak boleh. Lalu orang itu tak meninggalkan larangan Allah. Keinginan nafsu untuk melakukan melanggar larangan Allah dilawan oleh takwa. Takwa itu pelindung, kawalan. Kerjanya yakni melawan hawa nafsu. Jadi kekuatan takwa itu letaknya dalam hati. Bila tahu benda itu perintah, lalu ingin meninggalkannya karena tidak suka, dan dia meninggalkannya, orang itu tak ada takwa. Walaupun tahu itu perintah. Tahu itu larangan. Kajiannya tentang larangan panjang lebar, detail. Dalil-dalilnya pun tahu bahwa itu larangan Allah. Dosanya pun tahu, begini-gini. Balasnya gini-gini. Puncak gini-gini. Tapi dilanggarnya, orang itu tak ada takwa. Tidak ada takwa. Dia hanya ada knowledge. Dia hanya tahu benda itu dilarang. Dia tahu benda itu. Takwa itu kawalan. Dan itu kaitan dengan akhlak lah. Husnul khuluq. Itu cara ketiga. Untuk mendapatkan mahabbah Allah. Allah akan sangat dekat dengan orang itu. Orang itu sangat dekat dengan Allah. Dan Allah pun dekat dengannya. Sehingga Allah mencintainya. Hatta uhibbah. Allah kata. Sehingga aku mencintainya. Bila hambamu akan dekat-dekat dengan aku. Dekat dengan aku. Maka aku akan. Sehingga aku mencintainya. Dan cara yang keempat. Untuk mendapatkan. Untuk takarub pada Allah. Bagi mendapatkan cintanya. Hubbu liqa'illah. Itu yang keempat. Suka berjumpa Allah. Suka. Ingin sekali nak jumpa Allah. Hubbu liqa'illah. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis Abi Hurairah yang disebutkan kepada Ummul Mukminin radhiyallahu anha, riwayat Muslim, baginda bersabda, man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Siapa yang suka jumpa Allah, yang cinta nak menemui Allah, maka Allah pun suka menemuinya. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah. Dan sesiapa yang dan sesiapa saja yang tak suka jumpa Allah, maka Allah pun tak suka nak jumpa dia. Itu sebenarnya nanti muka surat 32 ya.
Muka 32 itu. Saya bacakan sekali hadisnya. Lalu Aisyah bertanya. Setelah Nabi sabda itu, Aisyah ini bertanya, "Ya Rasulullah." Apa namanya? Abu Hurairah maksudnya. Abu Hurairah bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Ummul Mukminin, wahai mukminin." Yang itu Abu Hurairah yadhkuru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan in kana kadzalika laqad halakna. Ini macam mana nih ya mukminin? Kami dengar Nabi bersabda gini, siapa yang jumpa Allah, suka jumpa Allah, Allah suka jumpa dia. Siapa yang tak suka jumpa Allah, Allah pun benci jumpa dia. Sedangkan kita semua ini mesti tak suka mati. Ya jumpa Allah tu mana mati. Habislah kita. Rupanya Aisyah pun pernah lah bertanya pada Nabi seperti yang ditanyakan itu. Ya Rasulullah, macam mana nih? Mana ada kita yang suka mati? Semua kita tak suka mati. Sedangkan orang tak suka mati, mana tak suka jumpa Allah, jadi Allah pun benci jumpa dia. Macam mana ni? Jawab Nabi. Laisa minna apa qalat. Qala Rasulullah SAW, laisa billadhi tadhhabu ilaih. Bukan macam itulah, wahai Aisyah. Maksudnya bukan macam yang kamu fahami. Siapa yang suka mati, Allah pun suka jumpa dia. Siapa yang tak suka mati, Allah tak suka jumpa dia. Sebab orang jumpa Allah maknanya mati. Dan siapa yang suka mati? Bukan macam itu. Maksudnya, yakni, walakin idza saghasal basar wa hasanna sadru wa tasal al jildu wa tasal asabi fa inda dzalik man habba liqa Allah ya ahballahu liqa'ah wa man kariha liqa Allah karihallahu liqa'ah. Bila seorang sudah berada dekat dengan ajalnya, ini saya ringkaskan terjemahannya, dah dekat mati, namanya waktu lihtidor, nyawa-nyawa ikan, kaki sebelah di dunia, kaki sebelah di alam barzah, itulah maksudnya. Dalam proses kematian, orang mukmin Allah perlihatkan kepadanya tempatnya di alam barzah, tempatnya di akhirat. Ganjaran-ganjaran yang Allah janjikan selama ini bagi si mukmin tadi dipamerkan, ditunjukkan di hadapannya. Maka si mukmin pun seronok melihat itu. Oh, nak cepatlah. Kalau begitu sana pergilah, cepatlah jumpa Allah. Cepat jumpa Allah. Mak dia suka nak mati. Nak mati suka. Maka Allah pun suka menyambutnya. Sementara si kafir, ketika dalam keadaan ikhtidor, waktu nyawa-nyawa ikan tu, waktu sakrullah itu, Allah perlihatkan balasan siksa yang Allah janjikan pada mereka. Siksa kubur tu macam mana yang akan menimpa dia, siksa akhirat tu macam mana, azab tu macam mana, diperlihatkan depan. Tentulah si kafir ni tak suka. Tak suka mati, tak suka jumpa Allah. Kalau boleh hidup panjang lagi, mintalah sehari dua kata. Nah, orang seperti ini tak suka jumpa Allah, maka Allah pun tak sudi sebenarnya, benci jumpa dia. Itu maksudnya. Jadi bukan masa hidup kita, ya siapalah orang hidup ingin mati. Tapi bila dah satu maut, orang mukmin ketika nyawa nak terpisah, diperlihatkan seluruh ganjarannya. Sehingga menarik hatinya. Seronok nak segera mati. Maka Allah pun seronok menerimanya. Berbeza dengan si kafir. Itu cara mendapatkan kasih Allah, cara dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi tolong jemaah sekalian, saya ulangi sekali, yang pertama tadilah, tolong diulang. Hadis yang pertama saya bacakan tadi ya. Ziarah kawan semata-mata karena Allah, bukan karena. Pastikan walaupun sekali seumur hidup. Untung. Apalagi kalau kita boleh 2 kali, 3 kali. Jangan sampai sunnah yang pahalanya sangat besar ini kita abaikan. Setelah kita berjaya melakukan sunnah-sunnah yang lain. Yang ringan-ringan ya. Sunnah-sunnah yang ringan-ringan. Ya sunnah-sunnah ringan lah. Ada pahalanya, tapi kan ringan. Tidur, baring ke sebelah kanan. Bantahkan tangan, mengiring sebelah kanan. Itu kan sunnah yang ringan-ringan menghadap kiblat. Boleh dilakukan. Dan dapat pahala. Masuk bilik air, kaki kiri, keluar sini. Itu sunnah juga, tapi yang ringan-ringan. Ya cobalah sekali-kali buat yang sebenarnya ringan karena tak perlu modal, hanya perlu ya itu tadilah ikhlaskan niat. Pahalanya sangat besar. Lebih besar daripada
amal sunnah yang ringan-ringan tadi. Bukan maknanya surah yang ringan kita patut tinggalkan ya, bukan begitu. Tak boleh kita meremehkan sunnah. Nah sekalian, mudah-mudahan diberkati oleh Allah SWT. InsyaAllah. Bila ada kesempatan yang ditentukan semula, subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Al-asina lil insani fi khus illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.